Seigneur, dans le silence de cette nuit qui approche, je m'approche de toi. Avec le cœur encore chargé des échos du jour qui s'achève, je viens me recueillir en ta présence. Peut-être ai-je trop couru, trop parlé, trop inquiété, et pas assez prié. Mais maintenant, Seigneur, maintenant je m'arrête. Je respire profondément, je relâche mes épaules, et je dis merci. Merci pour cette journée qui se termine. Merci pour chaque instant où ta main a été avec moi, même quand je ne l'ai pas perçu. Pour chaque petit secours, pour chaque détail où ton amour s'est manifesté. Si je suis encore ici, c'est parce que tu m'as soutenu. Tu connais, Seigneur, le chemin que j'ai parcouru aujourd'hui. Tu sais chaque pensée que j'ai voulu cacher, chaque fardeau que j'ai couvert d'un sourire, chaque larme que j'ai dissimulée. Tu me vois dans mon entier, et pourtant, tu m'accueilles avec tendresse. Alors, en cette nuit, je veux ouvrir mon cœur, non pas pour impressionner, mais pour te rencontrer. Car je sais que tu ne repousses pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Aujourd'hui, je n'ai peut-être pas tout bien fait. Peut-être me suis-je précipité. Peut-être ai-je gardé du ressentiment, ou laissé échapper des paroles dures. Mais malgré tout, Seigneur, je suis là. Non pour me justifier, mais pour te remercier de pouvoir encore recommencer. Parce que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Lamentation chapitre 3, verset 23. Et cela me donne de l'espérance. Merci pour le repas qui est arrivé sur ma table. Merci pour la voix que j'ai entendue, pour l'étreinte que j'ai reçue, pour l'occasion de marcher encore un peu. Merci même pour les combats, car je sais que même à travers eux, tu agis. Merci de m'avoir protégé des dangers que je n'ai même pas vus, d'avoir écarté le mal avant qu'il ne m'atteigne, de guider mes pas, même quand mes pensées étaient ailleurs. Je reconnais, Seigneur, que souvent j'ai laissé la course du quotidien étouffer ta voix. Je confesse que je n'ai pas toujours été sensible à ta direction. Et c'est pourquoi, avant de me reposer, je tourne mon regard vers toi et je me place devant ta présence. Pas avec des discours, mais avec sincérité. Avec ce cœur humain, plein de faiblesse et assoiffé de paix. Tu es mon Père. Et je ne suis qu'un enfant, fatigué, parfois blessé, mais toujours ton enfant. Et c'est pour cela que je reviens maintenant dans tes bras, comme un enfant qui court vers la maison après une longue journée. Je cours vers toi, mon refuge, mon rocher sûr. Ce soir, Seigneur, je ne viens pas te demander des réponses. Je viens te demander ta présence. Que ta présence remplisse cette pièce, que ton esprit enveloppe mon cœur, que ton silence parle plus fort que le bruit de mes pensées, que cette prière soit mon repos, et que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées. Philippiens chapitre 4, verset 7. Seigneur, avant de dormir, je te remercie aussi pour les prières qui n'ont pas encore été exaucées, car je sais que ton temps est parfait. Même quand tout semble immobile, tu es à l'œuvre. Même quand tout semble obscur, tu fais naître du nouveau. C'est pourquoi je choisis de faire confiance. De faire confiance à ton soin invisible. De croire que ce que je ne comprends pas aujourd'hui sera un témoignage demain. De croire que ce qui ne s'est pas passé comme je l'espérais, s'est passé comme il le fallait. Car tu vois plus loin. Tu sais mieux. Tu es Dieu. Et même si cette journée a été difficile, fatigante ou frustrante, même si je me suis senti seul ou accablé, je te remercie, car je n'étais pas seul. Je te remercie, car je t'ai encore, toi. Et quand j'ai toi, j'ai tout. Merci, Seigneur, d'être fidèle quand je suis inconstant, d'être patient quand je suis impulsif, de m'aimer même quand je doute, de m'écouter même quand je ne sais plus comment prier, de m'attendre quand je m'éloigne, de me renouveler quand tout semble épuisé. Merci pour ce moment, pour cette prière, pour cette nuit. Qu'elle soit le début d'un abandon plus profond. Que cette conversation avec toi aille au-delà des mots. Qu'elle devienne communion. Car plus que de parler de toi, je veux être avec toi. Je me livre. Je te remercie. Et je me repose. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, maintenant que mon âme commence à se calmer, je reviens à toi plus profondément encore.
pas seulement comme un enfant reconnaissant, mais comme un enfant repentant. Je viens avec le cœur à nu, sans masque, sans défense, sans excuse. Je viens avec la vérité. Et la vérité, Seigneur, c'est que j'ai péché. J'ai péché par mes pensées, quand j'ai laissé la peur parler plus fort que la foi. J'ai péché par mes yeux, quand je me suis laissé distraire par les vanités du monde, au lieu de contempler ta beauté. J'ai péché par ma bouche, quand j'ai laissé échapper des paroles dures, des jugements hâtifs, des promesses non tenues. J'ai péché par mon silence, quand je me suis tu devant la douleur des autres, l'injustice, l'oppression. J'ai péché par mes actes, quand j'ai agi avec précipitation, orgueil, égoïsme. Et j'ai péché aussi par omission, pour tout ce que j'aurais dû faire et que je n'ai pas fait. Seigneur, j'ai péché, mais je ne veux pas rester ainsi. Je ne veux pas être celui qui se contente d'être ému par ta présence, puis retourne à sa vieille vie. Je ne veux pas être celui qui reconnaît sa faute sans se tourner complètement vers toi. Aujourd'hui, je me tourne vers toi. Aujourd'hui, je confesse. Aujourd'hui, je me brise devant toi. Devant ta sainteté, je reconnais combien je suis petit. Tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Lettre aux Romains, chapitre 3, verset 23. Et je fais partie de ceux-là. Mais ce qui me soutient, Seigneur, c'est de savoir que ton amour est plus grand que ma chute, que ton sang versé a été suffisant pour ma culpabilité, que ton pardon ne dépend pas de mes performances, mais de ta grâce. C'est pourquoi je viens, sans peur, mais avec révérence. Je ne cache rien de ce qu'il y a en moi. Tu sais déjà tout. Tu sais ce que j'ai fait et ce que j'ai pensé faire. Tu sais ce que j'ai caché aux autres, ce que j'ai enterré dans le passé, ce que j'ai tenté de justifier en vain. Mais on ne peut pas te tromper. Tu n'es pas impressionné par les apparences. Alors, Seigneur, examine-moi. Comme David l'a dit, je répète, ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. Oui, Seigneur, purifie-moi, transforme-moi, recommence en moi. Ne te contente pas de pardonner mes actes, mais guéris ce qui, en moi, m'a poussé à les commettre. Va jusqu'à la racine, jusqu'à l'origine, jusqu'à l'endroit où mon cœur s'est éloigné du tien. Et restaure-moi. Je ne veux pas juste un soulagement passager. Je veux un changement éternel. Je ne veux pas une prière émotionnelle, mais un renouveau authentique. Je ne veux pas redevenir ce que j'étais hier. Je veux te ressembler demain. Et pour cela, Seigneur, j'ai besoin de ton pardon. J'ai besoin de ta miséricorde. J'ai besoin de ton esprit. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne mes pensées impures. Pardonne cette colère contenue qui fermente en moi. Pardonne l'orgueil qui me fait croire que je peux tout résoudre par moi-même. Pardonne la dureté de mon cœur. Pardonne ma religiosité vide. Pardonne la tiédeur de mon adoration. Pardonne mes écarts de chemin. Pardonne mes priorités mal placées, ma quête d'applaudissements, ma peur de me livrer entièrement. Tu connais l'endroit précis où j'ai trébuché. Tu as vu où ma chair a pris le dessus sur mon esprit. Tu sais où j'ai cédé, où je me suis trompé, où j'ai fui ta voix. Mais malgré cela, tu m'as attendu. Tu ne t'es pas détourné. Tu ne m'as pas rejeté. Tu as continué de m'aimer. Et cela, Seigneur, me bouleverse. Car il n'y a rien en moi qui mérite un tel amour. Et pourtant, tu m'enveloppes de ton amour. Même sale, tu me reçois. Même faible, tu me soutiens. Même perdu, tu m'appelles fils. Comme le fils prodigue qui est revenu à lui-même, je dis aussi, Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Évangile selon Luc chapitre 15 verset 21. Mais je reviens avec honte, avec des cicatrices, avec des marques, mais je reviens, car je sais que les bras du Père sont encore ouverts. Je sais que ta maison est le seul lieu où mon âme trouve le repos. Je sais que ton pardon n'est pas superficiel. Ton pardon va en profondeur. Il guérit l'âme, restaure la dignité, redonne l'identité. Ton pardon me relève de terre et me remet debout. Ton pardon ne fait pas semblant que rien ne s'est passé. Il rachète ce qui s'est passé. Il transforme la culpabilité en témoignage, la douleur en apprentissage, la honte en grâce. C'est pourquoi, Seigneur, ce soir, je te remets tout ce qui m'accuse, les souvenirs qui me font honte, les paroles qui ont blessé,
les choix mauvais, les fois où je n'ai pas écouté ta voix, les fois où je l'ai entendue, mais ignorée. Je te remets mes échecs, mes égarements, mon entêtement. Je ne veux plus porter cela. Je te supplie, pardonne-moi. Et plus encore, purifie-moi. Comme l'or au creuset, fais passer ma vie par ton feu. Comme le potier avec l'argile, brise et façonne à nouveau. Comme le berger avec sa brebis, viens me chercher et ramène-moi. Je confesse, Seigneur, sans toi, je ne suis rien. Sans ta grâce, je me perds. Sans ton esprit, je coule. Je ne sais pas vivre sans ta lumière. Alors éclaire les recoins sombres de mon âme. Lave par ton sang ce qui est souillé. Ravive ce qui est mort. Réveille ce qui s'est endormi. Seigneur, je ne veux pas être esclave du passé. Je ne veux pas vivre sous la culpabilité, ni sous la condamnation. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Et c'est en cela que je crois. C'est pour cela que je m'agenouille. C'est pour cela que je prie. Car je sais que tu es fidèle. Je sais que tu es juste. Et je sais que ton amour est plus grand que toutes mes fautes. Que ce soir ton pardon soit mon oreiller. Que ta miséricorde soit ma couverture. Que ton esprit soit mon repos. Et que, lorsque je dormirai, mon âme ressente la légèreté de celui qui a été entendu, la légèreté de celui qui a été lavé, la légèreté de celui qui a été restauré. Pardonne-moi, Seigneur, non pas parce que je le mérite, mais parce que je crois. Je crois en ton Fils mort pour moi. Je crois au sang qui a été versé. Je crois en la croix qui a vaincu le péché. Je crois en la résurrection qui m'offre une vie nouvelle. Et c'est pourquoi, même après avoir péché, je ne renonce pas. Car ta grâce me rejoint, et ton pardon me permet de recommencer. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour cette journée, et que je me suis répandu devant toi dans le repentir, je reviens te parler, sans hâte, sans panique, mais avec un cœur entièrement livré en supplication. Et aujourd'hui, ma prière est pour la protection. Une protection qui vient d'en haut, de ta présence qui ne dort jamais. Car il est écrit, « Celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. » Psaume 121, verset 4. C'est donc à toi que je me réfugie, Seigneur. La nuit tombe, et avec elle viennent les peurs silencieuses. Les rues se vident, les fenêtres se ferment, les voix se taisent. Mais en moi, il reste des mouvements qui ne s'arrêtent pas. C'est pourquoi, ô Dieu, je te supplie, garde mon cœur, garde mon esprit, garde ma maison. Envoie tes anges, Père. Place des sentinelles célestes autour de mon foyer. Dans chaque pièce, dans chaque recoin, que ta présence demeure. Que la paix remplisse l'air comme un parfum invisible, comme un manteau qui recouvre tout. Ne permets à aucun mal de s'approcher, ni sous forme de pensée, ni sous forme d'attaque spirituelle. Fais taire toute parole lancée, toute flèche cachée, toute ombre d'oppression. Je te supplie, Seigneur, pour la garde invisible de tes armées. Comme tu as entouré tes enfants autrefois, entoure-nous aujourd'hui. Comme tu as ouvert la mer pour ton peuple, ouvre aussi un chemin de repos là où règne l'agitation. Comme Jésus a dormi dans la barque en pleine tempête, apprends-moi aussi à me reposer, même lorsque tout autour semble troublé. Car je sais que si tu es dans la barque, elle ne coulera pas. Protège ma famille, Seigneur. Protège ceux qui dorment sous ce toit. Protège aussi ceux qui sont loin, enfants, parents, frères, amis. Je ne peux pas être avec chacun, mais toi, tu peux. Je ne sais pas ce qu'ils traversent en ce moment, mais toi, tu le sais. Et c'est pourquoi je les remets entre tes mains, un par un, avec amour et foi. Protège le sommeil de mes enfants, si j'en ai. Protège les rêves de mon épouse, de mon époux, si nous partageons le même lit. Protège les pensées de mes parents, s'ils sont encore à mes côtés. Et protège aussi ceux qui sont seuls cette nuit. Que personne ne s'endorme avec un sentiment d'abandon. Que personne ne se couche dans le désespoir.
Que chaque oreiller reçoive un toucher venu du ciel. Seigneur, je te prie, scelle les portes de ma maison avec ta paix. Que nulle inquiétude n'entre, que nulle angoisse ne s'installe, que nul souvenir du passé ne vole mon repos, que nulle anxiété du futur ne me vole le présent, que le repos soit total, physique, émotionnel, spirituel. Visite, ô Dieu, ma chambre en cette heure, que chaque mur respire ta présence. Que la lumière qui vient de toi dissipe toute obscurité, pas celle de dehors, mais celle de dedans. L'obscurité du doute, de la peur, de la culpabilité, de la solitude. Et là où il y a du poids, apporte le soulagement. Là où il y a de l'agitation, dépose la sérénité. Tu es le Dieu qui donne le sommeil à ceux qui l'aiment. Il est écrit, « Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Et c'est cela que je cherche cette nuit, la sécurité, mais pas celle qui vient des verrous et des alarmes, celle qui vient de la certitude que je suis dans tes mains. Car si tu veilles sur moi, qui pourrait m'atteindre? Prends aussi mes pensées, Seigneur. Combien de fois je me couche fatigué, mais mon esprit continue à courir. Des préoccupations qui s'infiltrent comme des voleurs, des angoisses qui prennent forme dans l'obscurité, des souvenirs surgis de nulle part, des voix intérieures qui ne se taisent pas. Mais aujourd'hui, je te remets chacune d'elles. Rassemble, Père, les fragments de ma journée encore éparpillés en moi. Range mon cœur comme on range une chambre avant de dormir. Écarte ce qui est en trop. Plie mes espérances. Ferme les fenêtres de l'âme restées trop ouvertes. Éteins les bruits de la culpabilité, de l'exigence, de la comparaison. Et allume ta lumière douce au centre de mon être. Seigneur, s'il y a quelque mal qui rôde autour de cette maison, disperse-le. S'il y a quelque présence qui n'est pas de toi, chasse-la. S'il y a de l'oppression, brise les chaînes. S'il y a des voix contraires, fais-les taire. S'il y a de la tristesse cachée sous l'oreiller, couvre-la de ta joie. Car là où habite ton esprit, il y a la liberté. Et dans cette liberté, je veux me reposer. Je veux dormir comme celui qui fait confiance. Me reposer comme celui qui sait qu'il n'est pas seul. M'endormir comme un enfant dans les bras de son père. Car tu es mon abri. Tu es ma forteresse. Tu es ma sécurité. Visite aussi, Seigneur, les hôpitaux à cette heure, les prisons, les rues obscures, les foyers qui pleurent, les lits de douleur, les cœurs endeuillés. Envoie tes anges là où je ne peux aller. Apaise, console, protège, transforme. Et si une larme est versée cette nuit, qu'elle soit arrosée par ta compassion. Si un cri silencieux s'élève vers les cieux, qu'il trouve en toi une réponse. Si une peur paralyse quelqu'un en ce moment, que ta paix le libère. Car tu es le Dieu qui ne dort pas. Tu es le berger qui veille. Tu es le Père qui étreint jusque dans la nuit. Prends soin, Seigneur, de ce que je ne vois pas, des menaces invisibles, des intentions cachées, des chemins qui se croisent dans l'obscurité. Protège les rêves que tu as semés en moi. Garde l'avenir qui n'est pas encore là. Couvre de ton manteau saint tout ce qui t'appartient. Et si cette nuit devait être la dernière pour quelqu'un qui m'écoute, qu'elle ne se termine pas dans la peur, mais dans la gloire. Qu'elle soit un repos de l'âme, une transition dans la paix. Qu'il n'y ait pas de désespoir, mais de l'espérance. Car pour les tiens, le repos n'est pas une fin, c'est un commencement. Seigneur, pendant que mes yeux se ferment, je sais que les tiens restent ouverts. Pendant que mon corps s'endort, ta présence reste active. Pendant que mes rêves me guident, ta main me conduit. Et cela me suffit, cela m'apaise, cela me recouvre. Que mon lit devienne un autel, que mon sommeil soit une prière, que ma nuit soit ton habitation, et qu'au matin, je me réveille non seulement vivant, mais renouvelé, gardé et plus près de toi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, même si mon cœur est en paix pour tout ce que je t'ai déjà remis ce soir, il reste encore quelque chose en moi qui doit être dit.
Ce ne sont pas des demandes pressées, ni des paroles vides. C'est la foi au milieu des afflictions. Une foi qui insiste pour rester, même quand tout semble s'effondrer. Une foi qui saigne, mais ne recule pas. Une foi qui marche les yeux fermés, en faisant confiance que tu es encore Dieu, même quand la terre tremble. Car oui, Seigneur, il y a des jours où tout est lourd, des nuits où le silence crie plus fort que les certitudes, des moments où la fatigue s'installe comme un nuage épais. Et c'est dans ces moments que la foi est éprouvée. Pas une foi de paroles jolies ou de versets récités, mais une foi qui jaillit de la douleur, qui naît dans le désert, qui survit en l'absence de réponse. Et c'est cette foi, Seigneur, que je te présente maintenant, parfois fragile, fissurée sur certains bords par le doute, mais toujours vivante, car je n'ai pas cessé de croire, même quand tout semble figé, même quand ta voix paraît lointaine, même quand le miracle tarde, même quand le ciel semble fait de bronze. Je crois encore. Je crois que tu es avec moi dans la fournaise, comme tu l'as été avec les 3 jeunes hommes. DN chapitre 3. Je crois que tu marches sur les eaux de mes tempêtes, comme tu as marché sur la mer de Galilée. Matthieu chapitre 14, verset 25. Je crois que tu pleures avec moi, comme tu as pleuré pour Lazare. JN chapitre 11, verset 35. Et qu'après les pleurs vient la résurrection. Je crois que rien, absolument rien, ne peut me séparer de ton amour. RM chapitre 8, versets 38 et 39. Ni la mort, ni la vie, ni la douleur, ni les diagnostics, ni les jours difficiles. Rien. C'est pourquoi, Seigneur, même si ce jour a été sombre, même si les vents de l'affliction soufflent encore, même si les nouvelles n'ont pas été bonnes, je choisis de croire. Croire que tu es encore en train d'écrire mon histoire. Croire que la fin n'est pas encore arrivée. Croire que quelque chose d'invisible se passe dans les coulisses de l'éternité, même si je n'entends que le silence ici sur terre. Tu es le Dieu qui agit pendant que je me repose. Le Dieu qui opère quand je prie. Le Dieu qui sait ce qu'il fait, même quand je ne comprends rien. Et c'est pourquoi, cette nuit, je te remets non seulement mon présent, mais aussi mon lendemain. Oui, Seigneur, je ne sais pas ce qui viendra. Je ne sais pas quels chemins seront croisés. Je ne sais pas quelles portes s'ouvriront ou se fermeront. Mais je sais qui tu es, et cela me suffit. Tu es mon berger. Tu es mon pourvoyeur. Tu es mon rocher. Tu es ma lumière. Tu es mon rédempteur. Tu es mon refuge. Tu es le Dieu qui fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Matthieu chapitre 5, verset 45. Mais aussi celui qui tient ma main quand tout s'obscurcit. Et c'est pourquoi je prie avec espérance. Pas une espérance illusoire, pas une espérance vendue par des promesses humaines, mais l'espérance née de ton amour. L'espérance de celui qui a déjà goûté à ta consolation. L'espérance de celui qui a déjà vu l'impossible se produire. L'espérance de celui qui se souvient que tu n'as jamais failli. Et tu ne faillirais pas maintenant. Seigneur, tandis que le monde s'inquiète de demain, je choisis de croire que demain est déjà entre tes mains. Que bien avant que le soleil ne se lève, ta grâce m'aura déjà atteint. Que bien avant mon réveil, ta fidélité sera renouvelée. Car il est écrit, les bontés du Seigneur ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Les mêmes chapitre 3, versets 22 et 23. Et c'est pourquoi je peux dormir en paix. Je ne te prie pas pour que demain soit facile. Je te prie pour que, peu importe comment il sera, tu sois avec moi. Car la présence de Jésus dans la barque change tout. Car savoir que tu es à mes côtés transforme le désert en jardin. Car là où tu es, il y a de l'espérance. Et là où il y a de l'espérance, il y a la vie. Seigneur, tu es celui qui appelle à l'existence les choses qui ne sont pas. RS en chapitre 4, verset 17. Alors appelle, Père, appelle à l'existence la guérison, appelle à l'existence la provision, appelle à l'existence le recommencement, appelle à l'existence la joie étouffée, appelle à l'existence le but endormi, appelle à l'existence l'amour mort, transforme ma peur en foi, mon deuil en danse.
mon attente en témoignage, ma douleur en message, mon lendemain en miracle. Et si ce qui m'attend est un combat, donne-moi ton armure. Si c'est une perte, donne-moi ta consolation. Si c'est une réponse, donne-moi l'humilité. Si c'est le silence, donne-moi la persévérance. Mais que dans tout, je te vois. Et que dans tout, tu sois vu à travers moi. Seigneur, tu es celui qui trace des lignes droites à travers les courbes de la vie. Et je fais confiance à ton écriture. Je crois que chaque virgule a un sens, que chaque pause a une raison, que chaque douleur a un temps fixé pour être guérie, et que la fin de cette histoire sera bonne, car tu es bon. Oui, Seigneur, je te rends grâce pour ce que je n'ai pas encore vu. Je te loue pour les bénédictions qui ne sont pas encore arrivées. Je t'exalte pour les portes qui sont encore fermées, car je sais qu'elles s'ouvriront au moment exact. Et si elles ne s'ouvrent pas, c'est parce que tu as un meilleur chemin. Que ma foi ne dépende pas des circonstances, que ma confiance ne chancelle pas avec le vent, que mon espérance ne soit pas éteinte par de mauvaises nouvelles, que mon âme ne se vende pas au désespoir, mais que, comme le prophète l'a dit, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, je me réjouirai malgré tout dans le Seigneur. A chapitre 3, versets 17 et 18. C'est cette foi que je veux vivre. Et c'est avec cette espérance que je vais poser la tête sur l'oreiller ce soir. Seigneur, je te remets ce que je ne comprends pas. Je te consacre ce que je n'ai pas encore vécu. Je t'offre les espaces vides de mon agenda. Je te donne les silences qui sont encore à venir. Prépare-moi pour demain. Revêt-moi d'espérance. Réveille-moi avec un but. Et enseigne-moi avant tout à faire confiance. Que lorsque j'ouvrirai les yeux demain matin, ma première pensée soit la gratitude. Ma première attitude, l'adoration. Mon premier pas, la direction. Et que tout au long de la journée, je me souvienne que je ne marche pas seul. Je marche avec toi. Et enfin, Seigneur, je déclare avec foi, le lendemain n'est pas mon ennemi. Le futur n'est pas un lieu de peur. Ce qui vient ne sera pas une tragédie, car cela est déjà pris en charge par ton amour. Que cette nuit emporte avec elle les restes de mon anxiété. Que cette prière soit un sceau de foi sur mon cœur. Et que, en m'endormant, je me souvienne, tu es le Dieu des promesses. Et celui qui croit en toi ne sera jamais confondu. Romains chapitre 10, verset 11. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais non à la fin de ta présence. Car même lorsque ma voix se taira et que mes yeux se fermeront, ta voix continuera de murmurer sur moi, et ta main continuera de me garder. C'est pourquoi, avant de reposer mon corps sur le lit, je me prosterne encore une fois, en esprit, en vérité, en humilité, pour te dire merci. Merci mon Dieu, pour ce jour qui repose désormais dans l'éternité. Peut-être qu'aux yeux du monde, il n'a été qu'un jour ordinaire. Mais pour moi, chaque instant a été marqué par ta sollicitude. Merci pour chaque respiration que je n'ai même pas remarquée, pour chaque battement de cœur, pour chaque pensée réorientée par toi, pour chaque non qui a évité l'erreur, pour chaque oui qui a révélé ton plan, pour ce que j'ai vécu, ce que j'ai appris, ce que je n'ai pas compris. Merci. Je te loue pour chaque pas que j'ai fait, pour les bons chemins et même pour les faux pas. Car même dans cela, Seigneur, il y avait des leçons. Et même lorsque je me suis égaré, ton amour m'a retrouvé. Même lorsque je marchais en silence, ton esprit parlait. Même lorsque j'étais faible, ta grâce suffisait. Car il est écrit, ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Et je crois en cette vérité. Aujourd'hui, Seigneur, je prends congé de cette journée avec révérence. Non comme quelqu'un qui clôt une routine, mais comme quelqu'un qui consacre une offrande. Je prends ce jour et je le dépose sur ton autel. Non parce qu'il a été parfait, mais parce qu'il a été vrai. C'était un jour vécu avec intensité, avec des défis, avec des émotions, mais aussi avec la certitude que je n'étais pas seul. Et si tu étais avec moi, alors cela en valait la peine. Je te consacre ce jour, Père. Je consacre ce que j'ai fait,
ce que j'ai ressenti, ce que j'ai dit, ce que j'ai tu. Je consacre les rencontres et les malentendus, les graines semées et les fruits récoltés. Je consacre ce qui a fonctionné et même ce qui a semblé échouer, car je sais que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Lettre aux Romains, chapitre 8, verset 28. Reçois ce jour comme une offrande, un culte secret que toi seul peux comprendre, comme un encens qui s'élève de l'âme, comme une larme qui devient semence, comme un geste invisible qui touche ton cœur. Seigneur, je me remets entre tes mains une fois encore, pas seulement mes actes, mais mon essence, pas seulement mes projets, mais mon cœur. Je me donne, non par obligation, mais parce que je reconnais, sans toi, je ne suis rien, et tout ce que je désire être n'a de sens qu'en toi. Alors encore une fois, Jésus, prends ma vie, prends mon esprit, mon corps, mes sentiments, prends mes rêves, mes peurs, mes intentions, prends ce qui est en ordre et ce qui est encore en désordre, prends les vides et les plénitudes, prends chaque partie de ce que je suis, et fais de moi ton instrument. Purifie mes désirs, aligne mes volontés, ouvre les recoins de mon cœur, où il y a encore de la résistance, entre là où nul autre n'est jamais entré. Réorganise ce qui est déréglé, touche ce qui est durci, renouvelle ce qui est fatigué, relève ce qui est tombé, guéris ce qui est blessé, restaure ce qui a été oublié. Père, s'il y a en moi une racine d'amertume, déracine-la. S'il y a de l'orgueil caché, brise-le. S'il y a des zones de ma vie où je t'ai fermé la porte, envahis-les. Je ne veux rien te cacher. Je ne veux aucune zone interdite à ta présence. Je me rends tout entier, sans clause, sans condition, car tu es digne, digne de mon adoration, de ma soumission, de mon histoire, digne de régner sur mes jours, de guider mes pas, de me façonner à l'image du Christ. Et si je tombe demain, que je me relève avec ton pardon, et si je trébuche à nouveau, que je ne fuis pas ta grâce, et si la douleur revient me visiter, que je te trouve même dans cette douleur. Mais que dans tout cela, Seigneur, je continue à te chercher, car ce que je désire le plus, ce n'est pas l'absence de problème, mais la présence du sens. Et en toi, tout prend sens. En toi, même les larmes ont un but. En toi, même le silence parle. En toi, même les attentes produisent des fruits éternels. Et c'est pour cela que je te fais confiance. Car ta fidélité ne faillit jamais. Car ta promesse ne revient pas en arrière. Car ton amour ne change pas avec les saisons. Et même si le monde s'écroule, même si tout vacille, même si demain apporte des surprises, je continue à t'aimer. Je continue à te chercher. Je continue à t'appartenir. Seigneur, en cette nuit, je renouvelle mon engagement envers toi. Je renouvelle mon oui. Je renouvelle mon alliance. Je renouvelle mon offrande. Même si j'ai 1000 faiblesses, j'ai un seul désir, te plaire. Même si mes forces s'épuisent, ton esprit me soutient. Même si tout s'éteint, ton feu brûle encore en moi. Je suis à toi, Seigneur. À toi au cœur de la tempête. À toi dans la chambre obscure. À toi dans le jour ordinaire. À toi quand tout va bien et quand tout s'effondre. À toi sur la montagne et dans la vallée. À toi aujourd'hui, demain et pour l'éternité. C'est pourquoi, en cette conclusion, je déclare avec foi, Jésus-Christ est le Seigneur de ma vie, mon Sauveur, mon ami, mon Roi. Et c'est à lui que je remets chaque respiration, chaque pensée, chaque projet, chaque nuit et chaque nouveau matin. Seigneur, reçois cette prière comme une étreinte. Reçois ce silence comme une adoration. Reçois ce sommeil comme un acte de confiance. Car celui qui dort en toi repose véritablement. Celui qui se confie en toi trouve le repos. Celui qui se donne à toi fleurit, même dans la nuit obscure. Et maintenant, à la fin de cette prière, que ta paix me couvre comme un drap invisible. Que ton esprit veille sur mon sommeil comme une sentinelle. Que ton amour m'accompagne dans mes rêves. Et que, à l'aube, je me réveille non seulement avec les yeux ouverts, mais avec l'âme élevée. Car je crois, Seigneur, que le meilleur est encore à venir,
et que ton soin ne m'a jamais quitté. C'est pourquoi je peux dormir, non pas parce que tout est réglé, mais parce que tu es là, et cela me suffit. Amen. Seigneur, en cette nuit où mon âme s'est offerte, après t'avoir loué, après m'être confessé, reposé en toi et avoir renouvelé ma foi, je me mets maintenant à genoux, non pas seulement pour moi, mais pour ceux qui ont besoin, peut-être plus encore que moi. Car pendant que je prie dans la sécurité, d'autres dorment dans l'abandon. Pendant que je me repose dans la paix, certains se tordent de douleurs que je ne peux imaginer. Pendant que je te cherche dans le calme, des cœurs sont engloutis dans l'agonie, la solitude, la panique et le désespoir. C'est pourquoi, ô Dieu, permets-moi d'intercéder, permets-moi de ressentir un peu de la douleur de l'autre, afin de prier avec sincérité. Prête-moi ton cœur pour que je prie comme Jésus priait, avec des larmes dans les yeux et de l'amour dans la poitrine. Je te supplie maintenant pour ceux qui pleurent, ceux qui vivent des nuits bien trop longues, dans l'attente d'un miracle. Des personnes qui pleurent en silence, cachant leurs larmes derrière des sourires forcés. Ceux qui ont perdu un être cher aujourd'hui. Ceux qui ont reçu de mauvaises nouvelles cette semaine. Ceux qui ont dû dire adieu sans avoir eu le temps de tout dire. Console, Seigneur, le cœur endeuillé. Ta parole dit, « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. » Matthieu chapitre 5, verset 4. Alors accomplis cette promesse en cette nuit. Assieds-toi aux côtés de ceux qui sont brisés. Enlace ceux qui ont perdu leur repère. Parle des paroles que seul le ciel connaît à ceux qui n'ont même plus la force de lever la tête. Visite, Seigneur, les hôpitaux, les chambres froides, les salles d'attente, les unités de soins intensifs où la vie est suspendue à des machines et à l'espérance. Regarde les malades qui crient pour être guéris et les proches qui veillent et prient. Étends ta main sur chaque lit, sur les cœurs qui battent trop vite, sur les poumons fatigués, sur les cellules enflammées, sur les diagnostics considérés comme irréversibles. Car rien n'est irréversible pour toi. Tu es le Dieu qui guérit, le médecin des médecins. Tu as touché le lépreux, rendu la vue à l'aveugle, relevé le paralytique, ressuscité les morts, et tu n'as pas changé. Ta main a encore du pouvoir, ton nom a encore de l'autorité, ton sang est encore suffisant. Seigneur, relève ceux à qui on a retiré tout espoir. Souffle la vie là où la mort a déjà été annoncée. Visite ceux qui prennent des médicaments en silence, luttant contre des douleurs physiques et émotionnelles. Fais briller ta lumière dans l'esprit de ceux qui affrontent la dépression, l'anxiété, la panique. Fais taire les voix de la peur, du suicide, du désespoir. Libère, Seigneur. Libère les captifs de l'esprit, les prisonniers de l'âme, ceux qui vivent dans des cellules intérieures que nul ne voit. Je te supplie aussi pour ceux qui se sont perdus, ceux qui se sont éloignés de la foi, qui ont quitté tes chemins, qui ont cessé de croire. Ceux qui ont été blessés par d'autres, par des religieux, par des déceptions, et qui vivent désormais loin de toi. Ceux qui disent ne plus croire, mais qui, dans le fond, te désirent encore. Seigneur, va les chercher. Retrouve la brebis perdue. Déchire le voile de l'incrédulité. Révèle-toi comme un père aimant, et non comme un accusateur. Comme des bras ouverts, non comme une punition. Comme une maison, non comme une menace. Tu es le bon berger qui laisse les 99 pour aller chercher celle qui est perdue. Luc chapitre 15, verset 4. Alors va, Seigneur, va les chercher. Utilise qui tu veux. Parle par des rêves, par des chants, par des rencontres imprévues, par des souvenirs endormis. Mais ramène à toi ceux qui t'appartiennent. Seigneur, je te supplie pour les orphelins, pour les abandonnés, pour les enfants dans les foyers, pour les personnes âgées oubliées dans des maisons froides, pour les invisibles de cette société, pour les mères seules qui se battent chaque jour, pour les pères qui se sentent impuissants, pour les jeunes sans direction, pour les filles exploitées, pour les garçons enrôlés, pour ceux qui sont dehors, maintenant, sans abri, sans pain, sans voix. Regarde-les, Dieu. Touche le cœur de ceux qui peuvent t'aider. Réveille ceux qui dorment dans le confort de leurs privilèges. Lève tes enfants pour être réponse sur la terre.
Que l'intercession devienne action, que le cri devienne justice, que l'amour ne soit pas seulement des mots, mais devienne pain, étreinte, toit, vie. J'intercède pour les mariages brisés, pour les familles en guerre, pour les foyers sans dialogue. Tu es le Dieu qui restaure les alliances, qui guérit les relations, qui répare les foyers. Apporte la réconciliation là où il y a de la haine. Apporte le pardon là où il y a des blessures. Apporte l'humilité là où il y a de l'orgueil. Touche, Seigneur, les foyers qui se déchirent ce soir. Parle aux maris qui ont abandonné, aux épouses qui sont épuisées, aux enfants devenus étrangers. Fais du foyer un autel. Seigneur, je prie pour ceux qui sont en prison, dans les cellules des pénitenciers et dans les prisons invisibles de l'âme, pour ceux qui portent trop de culpabilité, pour ceux qui sont condamnés à cause de crimes, de fautes, d'addictions, de décisions passées. Fais entrer la lumière dans les cellules. Que ton esprit envahisse les couloirs du système carcéral et y trouve un cœur prêt à se repentir. Car le brigand à tes côtés sur la croix a été sauvé en 1 seconde. Luc chapitre 23, versets 42 et 43. Et cela me montre qu'il reste encore du temps. Il reste encore une chance. Il reste encore de l'espoir pour celui qui croit. Sauve, Seigneur. Libère. Rachète. Je crie pour les églises devenues tièdes, pour les dirigeants qui ont perdu la crainte de Dieu, pour les pasteurs fatigués, pour les brebis blessées. Restaure ton peuple, Seigneur. Lève une génération qui te cherche vraiment, qui ne se contente pas d'applaudissements creux, de titres religieux, de systèmes corrompus. Réveille tes adorateurs, ceux qui te servent en esprit et en vérité. Jean chapitre 4, verset 23. Envoie le réveil, mais commence par moi. Envoie la sainteté, mais plante-la dans mon cœur. Envoie le feu du ciel, mais allume-le d'abord dans ma maison. Et Seigneur, s'il y a encore quelqu'un maintenant, ce soir, allongé dans un lit sans foi, que cette prière lui parvienne, que ce soit dans une petite ville ou dans une grande métropole, dans une zone rurale ou dans un appartement isolé, au Brésil ou dans n'importe quelle partie du monde, que ton esprit trouve les fatigués et que, d'une manière ou d'une autre, cette intercession franchisse les distances. Car dans ton royaume, il n'y a ni barrière d'espace, ni limite de temps. Tu vois, tu sais, tu atteins, et c'est pour cela que je prie. Car il n'y a aucun endroit que ta main ne puisse atteindre, aucun cœur trop dur pour ne pas être brisé, aucune souffrance trop profonde pour ne pas être touchée. Tu es le Dieu qui descend dans les vallées les plus sombres pour sauver. Tu es celui qui entre dans les cavernes de l'âme. Tu es celui qui essuie les larmes dans l'obscurité. Tu es celui qui répond aux cris que personne n'entend. Alors, Seigneur, fais-le aujourd'hui, cette nuit, maintenant. Atteins ceux qui ont besoin. Envoie tes anges. Opère des miracles. Éveille l'amour dans les cœurs. Sauve les perdus. Guéris les malades. Console ceux qui pleurent. Et garde ceux qui sont seuls. Car la nuit n'est pas plus grande que ta puissance. La douleur n'est pas plus forte que ton nom. La solitude n'est pas plus profonde que ton amour. Et la mort n'est pas plus définitive que ta résurrection. Au nom de Jésus, j'intercède. Je crois. Je me repose. Amen. Seigneur, maintenant que le monde ralentit et que les bruits du jour se retirent, je viens à toi une fois encore, non pour demander, non pour supplier, mais pour louer. Oui, mon Dieu, en cette nuit paisible, dans ce repos de l'âme, j'élève ma voix intérieure en adoration, car tu es digne. Digne de la louange qui naît du silence, digne de la gratitude qui jaillit d'une fatigue vaincue, digne de l'adoration qui fleurit même dans les nuits les plus sombres. Aujourd'hui, alors que l'obscurité recouvre la terre, je contemple la beauté de ce que tu as créé. Le calme de la nuit m'enseigne que ta présence ne crie pas. Elle murmure. Elle se trouve dans le subtil, dans le simple, dans l'invisible. Et c'est pourquoi je te loue. Je te loue pour le ciel étoilé au-dessus de ma tête, pour chaque point de lumière suspendu là-haut comme des promesses figées, comme des rappels silencieux que tu es éternel. Chaque étoile me rappelle que,
même dans l'immensité, tu me vois. Même dans l'infinité de l'univers, mon nom est gravé dans tes mains. Tu comptes les étoiles et tu donnes un nom à chacune d'elles. Psaume 147, verset 4. Et pourtant, tu connais chacune de mes pensées. Comment ne pas te louer, Seigneur? Je te loue pour l'air que je respire, même sans y penser, pour le bruissement des feuilles dansant au vent, pour la brise douce qui entre par la fenêtre et effleure ma peau. Je te loue pour la lune qui répand sa lumière timide sur les toits, pour le silence des rues, pour le repos qui couvre les maisons comme un voile sacré. Tout appartient, tout révèle ta gloire. Je te loue pour les petits miracles que j'ai vécus aujourd'hui, pour m'être réveillé, pour le pain sur ma table, pour la force d'affronter ce qui semblait lourd, pour ce sourire reçu sans l'avoir demandé, pour cette réponse inattendue, pour cette providence arrivée au moment précis. Combien de tes détails ont échappé à mes yeux, mais maintenant, en regardant en arrière, je vois des traces d'amour dans chaque heure. Je te loue car tu m'as protégé de dangers que je n'ai même pas perçus. Qui sait combien d'accidents ont été évités, combien de décisions ont été redirigées par ton esprit. Je te loue pour ces fois où j'ai voulu quelque chose et tu as dit non, et ce n'est que maintenant que je comprends que c'était une protection déguisée. Je te loue pour tes interventions silencieuses. Tu as agi sans avoir besoin de me convaincre. Tu as pris soin de moi, même lorsque je ne m'en suis pas rendu compte. Béni sois-tu, Seigneur, pour le jour qui s'est écoulé, pour les paroles échangées, pour les leçons apprises, pour les batailles remportées. Je te loue pour les portes qui se sont ouvertes, mais aussi pour celles qui se sont fermées. Car même les noms que j'ai reçus aujourd'hui font partie de ta perfection. Ta fidélité ne dépend pas de mes attentes. Elle demeure ferme comme les montagnes. Je te loue pour les cieux que tu révèles au crépuscule, pour les couleurs du soir qui ressemblent à une toile peinte de ta main, des teintes d'orange, de violet, de bleu profond. Une fresque vivante, un rappel quotidien que la beauté survit encore au chaos. Je te loue pour la nature qui continue de chanter, même lorsque le monde se tait. Pour les oiseaux qui ont trouvé un nid, pour les fleurs qui se sont refermées pour dormir, pour les champs qui reposent sous la rosée. Toute la création t'exalte, même sans parole. Je te loue, Seigneur, car les cieux proclament ta gloire. Psaume 19, verset 1. Et car toute la terre est remplie de ta bonté. Même si les hommes t'ignorent, même si beaucoup vivent distraits, toute la création soupire après toi. Romains chapitre 8, verset 22. Et en cette nuit, je veux m'unir à ce cœur silencieux. Je veux que mon esprit chante ce que ma bouche ne peut exprimer. Je veux que mon âme s'incline devant ta splendeur. Tu es le Dieu des grandes œuvres, mais aussi des gestes les plus simples. Le Dieu qui apaise les mers, mais aussi celui qui arrose la fleur solitaire dans le champ. Le Dieu qui déplace les montagnes, mais aussi celui qui entend un murmure sur un oreiller. Le Dieu qui a créé les cieux, mais aussi celui qui prend soin du cœur d'un enfant. Tu es grandiose, mais intime. Tu es éternel, mais proche. Tu es saint, mais si présent. Et comment ne pas te louer? Je te loue pour être mon Créateur, mais aussi pour être mon Père. Je te loue pour être le Dieu des constellations, et pourtant m'appeler par mon nom. En cette nuit, Seigneur, je ne veux pas finir cette journée à la hâte. Je ne veux pas terminer cette prière comme une tâche accomplie. Je veux me reposer comme un adorateur, comme un contemplatif, comme quelqu'un qui reconnaît qu'il y a quelque chose de plus grand que toutes les circonstances, ta gloire. Et si aujourd'hui quelque chose a mal tourné, si quelque chose m'a déçu, si un plan a échoué, je te loue quand même, parce que ton plan est plus grand, parce que tes pensées sont plus élevées que les miennes. Isaïe chapitre 55, verset 9. Et parce que tout ce que tu fais est bon, même si je ne le comprends pas encore. Je te loue car je n'ai pas besoin de te voir pour croire en toi. Je te loue car même sans signe visible, ta présence est réelle. Je te loue car, même au milieu des larmes, ton esprit me console. Je te loue car je sais qu'au final, tout concourra à ta gloire. Et en cette nuit, sous ce ciel si vaste, je me reconnais petit. Et cela me fait du bien. Car pendant que le monde m'apprend à conquérir, toi, tu m'invites à contempler.
Pendant que le monde exige des preuves, toi, tu me dis qu'il suffit d'être avec toi. Pendant que tout impose la précipitation, ta création m'invite au rythme de l'éternité. C'est pourquoi, Seigneur, reçois cette louange comme un hymne nocturne, non chanté avec de la musique, mais avec le cœur. Reçois cette adoration simple, faite de gratitude, d'émerveillement, de don total. Reçois le son de mon silence comme une mélodie. Reçois mon sommeil comme un acte de confiance. Reçois mon repos comme louange, car même le repos, en toi, est sacré. Et cette nuit t'appartient. Et toute la création repose sous ton regard attentif. Et mon cœur repose sous ta grâce. Et demain, lorsque le soleil se lèvera, que je me souvienne qu'il obéit à ton ordre. Que chaque rayon qui entre dans ma fenêtre est un rappel. Ton amour est toujours là. Ta fidélité s'est renouvelée. Ton nom est encore digne. Et que, au réveil, je me lève en chantant. Parce que j'ai vécu un jour de plus sous les soins du Créateur, et que je me suis endormi dans les bras du Père. Amen. Seigneur, la nuit avance déjà dans le silence, et mon corps se prépare à se reposer. Mais mon esprit désire encore te parler. Il y a encore quelque chose qui bat en moi. Le désir sincère de continuer, de me lever demain avec des forces renouvelées, d'affronter ce qui m'attend avec courage et foi. Tu sais, mon Dieu, à quel point les jours ont été exigeants, à quel point le monde réclame, presse, alourdit, et combien, parfois, mon âme se sent petite face à tout cela. C'est pourquoi je viens à toi maintenant, avec humilité et révérence, pour te demander, fortifie-moi, renouvelle-moi, prépare-moi pour demain. Le jour d'aujourd'hui se termine avec tout ce qui a été vécu, mais demain m'appelle avec tout ce qui reste encore inconnu. Il y a des défis que je ne connais pas encore, des portes que je ne vois pas encore, des combats qui n'ont pas encore commencé. Et je sais que, par moi-même, je n'ai pas suffisamment de force. C'est pourquoi, Seigneur, avant que le sommeil ne vienne, je te demande, revêt-moi d'armure, de grâce, de discernement. Ne me laisse pas entrer dans le nouveau jour les mains vides ou l'âme fatiguée. Prépare mon esprit pour les affrontements invisibles. Prépare mon cœur pour les réactions que je devrais contenir. Prépare mon âme à continuer de croire, même quand tout semblera défier la foi. Répands sur moi ta force, pas une force humaine qui s'épuise, mais la force qui vient d'en haut, celle qui renouvelle, qui soutient, qui fortifie. Ta parole dit que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe chapitre 40, verset 31. C'est cette promesse que je reçois ce soir. C'est cet espoir qui m'enveloppe maintenant. Père, fortifie mon âme contre la peur, contre les flèches du doute, contre le découragement, contre les voix qui veulent voler mon identité en toi. Fortifie mon discernement pour voir au-delà des apparences. Fortifie ma foi pour continuer sans comprendre. Fortifie mon espérance pour croire qu'il y a un but, même dans le silence. Demain peut apporter des décisions difficiles, des conversations délicates, des chemins qui demandent renoncement, patience, résilience. Mais j'ai confiance. Si tu es avec moi, rien ne m'empêchera d'avancer. Si ta main est sur moi, alors même dans l'adversité, il y aura victoire. Non parce que ce sera facile, mais parce que je ne serai pas seul. Et s'il faut pleurer, que ce soit un pleur qui arrose et non qui noie. S'il faut combattre, que je combatte avec le bouclier de la foi et l'épée de l'esprit. S'il y a des critiques, que mon cœur reste ferme et humble. S'il y a des obstacles, que je me souvienne, plus grands sont ceux qui sont avec moi. Seigneur, fortifie mon être intérieur. Je ne te demande pas que le monde soit plus léger, mais que mes épaules soient plus fortes. Je ne demande pas que les problèmes disparaissent, mais que je sois assez sage pour les affronter sans perdre ma paix. Renouvelle mon courage. Efface la fatigue émotionnelle que les jours ont laissée. Délivre-moi du poids des attentes exagérées, de la peur de l'échec, du besoin de tout contrôler. Apprends-moi à faire confiance, à marcher en sachant que je n'ai pas besoin de maîtriser demain, seulement de te suivre. Si le nouveau jour apporte des conflits, donne-moi la douceur. S'il apporte de mauvaises nouvelles, donne-moi l'équilibre. S'il m'offre des opportunités, accorde-moi la sagesse pour les saisir sans orgueil. S'il apporte le silence,
apprends-moi à attendre avec foi. Et si la porte des joies, rappelle-moi de reconnaître ta main dans chacune d'elles. Seigneur, entraîne mon esprit à ne pas réagir comme le monde réagit. Entraîne mon âme à ne pas céder à la panique sous la pression. Entraîne mon cœur à aimer même quand c'est difficile. Entraîne mon esprit à penser avec foi et non avec peur. Prépare-moi aussi à soutenir les autres sur le chemin. Fortifie-moi pour que je sois une force pour ceux qui sont faibles. Donne-moi les bons mots, les bonnes attitudes, une sagesse discrète. Que je ne sois un fardeau pour personne, mais une épaule, un soutien. Que je ne sois pas une voix de jugement, mais une voix d'espérance. Que ma vie ne soit pas seulement centrée sur moi, mais sur le service, le don, la révélation de ton amour. Seigneur, si je dois être éprouvé, que je sois trouvé fidèle. Si je dois traverser le désert, que je ne murmure pas. Si je dois attendre, que j'apprenne la patience. Si je dois recommencer, que j'ai du courage. Et si je dois me taire, que je le fasse avec maturité. En ce moment même, Père, au nom de Jésus-Christ, je te demande une onction nouvelle sur moi, une huile fraîche sur ma tête, un renouvellement véritable au plus profond de mon être, que pendant que mon corps se repose, mon esprit soit restauré, que mon esprit soit visité par ta présence durant le sommeil, que les blessures de la journée soient effacées, que les plaies de l'âme soient guéries, que ton esprit me parle pendant mon repos. Fais naître en moi un nouvel élan, un nouveau regard, une nouvelle compréhension, un esprit renouvelé. Car demain, Seigneur, ne sera pas simplement un jour de plus. Ce sera une nouvelle chance, une nouvelle invitation à te servir, une nouvelle porte pour te glorifier, un nouveau chemin sur lequel marcher avec toi. C'est pourquoi je te remets non seulement ce qui viendra, mais aussi qui je serai face à ce qui viendra. Je ne peux pas contrôler le jour, mais je peux te consacrer mon attitude. Et je veux me réveiller avec foi. Je veux me lever avec assurance. Je veux sortir avec paix. Je veux affronter avec courage. Je veux vaincre avec grâce. Je veux revenir le soir avec gratitude. Seigneur, le jour se lèvera et le monde continuera de tourner. Mais si mon cœur est enraciné en toi, rien ne pourra m'ébranler. Car tu es mon rocher, tu es mon bouclier, tu es mon refuge, tu es ma force. Et si je suis avec toi, alors je suis prêt. Fortifie-moi, ô Dieu, aujourd'hui, demain, toujours. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Seigneur, j'arrive à la fin de cette journée. Et maintenant, dans le silence qui m'entoure, mon cœur se tourne vers toi avec un cri plus doux, plus simple, plus intime. J'ai besoin de repos, de vrai repos, de repos intérieur. Je ne parle pas seulement de fermer les yeux, mais de reposer l'âme, de faire taire les pensées, de calmer les eaux en moi, de trouver en toi ce repos que le monde ne peut offrir. Tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu chapitre 11, verset 28. Et c'est ce que je fais maintenant, je viens à toi, avec ma fatigue, avec mon fardeau, avec l'oppression des voix qui m'ont entouré tout au long du jour, avec la surcharge d'avoir trop pensé, trop agi, trop ressenti. Je viens parce que j'ai besoin du soulagement que seuls tes bras peuvent donner. Seigneur, la journée a été longue. Les heures ont porté leur lutte. Le temps s'est écoulé, entraînant des responsabilités, des tâches, des pressions. Et même avec la foi dans le cœur, je le reconnais. Je suis épuisé. Pas seulement physiquement, mais aussi mentalement, émotionnellement, spirituellement. C'est pourquoi, ô Dieu, cette nuit, je ne veux pas seulement allonger mon corps, je veux allonger mon esprit, je veux me reposer tout entier. Je veux lâcher prise, cesser de penser à tout, cesser d'essayer de résoudre ce qui t'appartient. Je veux me taire, je veux me livrer au repos que tu as préparé pour les tiens. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. Que cette promesse devienne ma réalité. Je ne veux pas me coucher avec des inquiétudes. Je ne veux pas d'oreiller lourd. Je ne veux pas de pensées qui tournent sans fin. Je veux seulement tes bras, ta voix douce, ton manteau de paix sur moi. Seigneur,
Apaise mon esprit maintenant. Fais taire le bruit laissé par le jour. Déconnecte mon âme de l'agitation. Désarme mon cœur de tous les combats. Abaisse le volume de mes soucis. Fais taire la culpabilité, la comparaison, la peur, l'excès. Fais taire tout ce qui ne vient pas de toi. Apprends-moi à entrer dans ce lieu secret de ton repos, ce lieu où l'âme respire, où le cœur ralentit, où l'esprit s'incline et le corps se renouvelle. Ta parole dit que tu donnes le sommeil à tes bien-aimés. Psaume chapitre 127, verset 2. Et cette nuit, je te demande cela précisément. Un sommeil qui soit plus que biologique, qu'il soit spirituel, qu'il soit un don de toi. Une pause sacrée où toi-même tu me refais. Dieu, je sais que je ne suis pas une machine. Je n'ai pas été créé pour fonctionner sans arrêt. C'est toi qui m'as créé avec des limites. Et c'est pourquoi je reconnais que j'ai besoin de m'arrêter. J'ai besoin de déposer le fardeau. J'ai besoin de me reposer sans culpabilité. J'ai besoin de me confier à ton soin, comme un enfant qui s'endort dans les bras de son père. Et dans ce sommeil, Père, je veux que mes rêves t'appartiennent aussi. Si tu veux me parler, que ce soit par des visions qui m'édifient. Si tu veux me visiter, que mon âme soit sensible à ta présence, même les yeux fermés. Mais si tu veux seulement me laisser dormir, que ce soit en paix. Prends mon oreiller, Seigneur, et transforme-le en ton autel de repos. Consacre mon lit comme un lieu de rencontre avec toi. Couvre ma chambre de ta présence. Garde mes fenêtres avec tes anges. Scelle les portes avec ta paix. Qu'aucun mal ne pénètre cet endroit. Qu'aucune oppression spirituelle n'ait accès. Que cette maison soit habitée par toi, même dans le silence de la nuit. Apaise aussi mon corps, Seigneur. Les muscles qui ont travaillé, les nerfs tendus, les battements accélérés. Détends mes mains, mes épaules, ma colonne vertébrale. Fais cesser les douleurs cachées. Touche les zones qui ont besoin d'un repos profond. Renouvelle mes cellules. Renforce mon immunité. Fais de mon sommeil un temps de restauration totale. Ta parole me dit que même quand je dors, tu es avec moi. Même quand je me couche, le Seigneur est là. Psaume chapitre 139, verset 8. Et cela me console. Car pendant que je dors, toi, tu ne dors pas. Pendant que mon corps repose, ton esprit continue de veiller sur moi. Seigneur, je veux dormir comme quelqu'un qui fait confiance. Comme quelqu'un qui sait qu'il n'a pas besoin de tout contrôler. Comme quelqu'un qui comprend que le monde peut continuer de tourner sans mon anxiété. Comme quelqu'un qui sait qu'un Dieu souverain s'occupe de tout. Je veux dormir sans remords, sans peur, sans reproche. Et si quelque chose n'a pas marché aujourd'hui, que tu le reçoives comme faisant partie du processus. Et si quelque chose est resté non résolu, que tu sois à l'œuvre même quand je ne vois pas. Et s'il y a des questions sans réponse, que tu me rappelles, toutes les réponses ne viennent pas avant le repos. Donne-moi la sérénité, Seigneur. La sérénité pour accepter ce que je ne peux changer. La sérénité pour attendre avec foi. La sérénité pour ne pas réagir à ce qui me blesse. La sérénité pour être léger. La sérénité pour simplement me reposer. Car le repos est aussi un acte de foi. Et si au milieu de la nuit je me réveille, que je me rendorme en me souvenant que tu es là. Si mes pensées essaient de m'agiter, que ton esprit les fasse doucement taire. Si une peur tente d'envahir ma paix, que ton nom soit ma forteresse. Dans le retour au calme et la confiance sera votre salut. Ésaïe chapitre 30, verset 15. Je m'approprie cette vérité, car tu me sauves aussi dans le repos. Tu me guéris pendant le sommeil. Tu me fortifies dans la pause. Tu me renouvelles dans l'abandon. Alors cette nuit, je me livre, entièrement, sans retenue, sans résistance. Je me livre pour dormir en paix, pour faire confiance pendant que je me repose, pour être restauré dans ce que seul le repos peut toucher. Que ma dernière pensée soit ta fidélité, et mon dernier souffle conscient, un soupir de gratitude. Car tu es le Dieu qui m'aime, même quand je dors. Reçois cet abandon, Père. Reçois ce repos comme une adoration. Reçois ce sommeil comme un acte de confiance. Je me repose. Et toi, tu veilles. Je me tais. Et toi, tu prends soin. Je
Je dors. Et toi, tu demeures. Amen. Seigneur mon Dieu, nous sommes arrivés à la fin d'un jour de plus, à la fin d'une prière de plus, à la fin d'un nouveau chemin d'abandon, mais pas à la fin de ta présence, ni à la fin de l'espérance. Car en toi, toute fin n'est qu'un recommencement. Tout silence est prélude à une parole vivante. Toute nuit est l'annonce d'une nouvelle aurore. Maintenant que mon cœur est pur, maintenant que mon esprit t'est livré, maintenant que mon corps se prépare au repos, je veux déclarer, avec toute la foi que je porte et toute la révérence qui jaillit de mon âme, je te fais confiance. Je fais confiance à tes soins. Je fais confiance à tes plans. Je fais confiance à ta souveraineté. Je fais confiance à ton temps. Je fais confiance à ton amour qui ne change pas avec les saisons. Je fais confiance à ta voix qui m'appelle même dans le silence. Je fais confiance à tes yeux qui me voient même dans l'obscurité. Seigneur, je réaffirme maintenant, avec encore plus de conviction qu'au début de cette prière, que ma vie t'appartient, que mes pas sont dans tes mains, que mon histoire s'écrit à travers tes lignes éternelles. Et que tout ce que j'ai vécu, tout ce que j'ai affronté aujourd'hui, tout ce qui m'a pesé ou réjoui, tout ce qui m'a touché ou blessé, tout a été accompagné par toi. Rien n'est passé inaperçu, aucune larme n'est tombée sans être comptée, aucun sourire ne s'est dessiné sans que ton cœur ne s'en réjouisse avec moi. Je crois, Seigneur, que tu es mon refuge, mon bouclier au jour du malheur, mon rocher quand la terre se dérobe. Je crois que tes promesses ne sont pas conditionnées par ce que je vois, mais fondées sur ce que tu es. Et tu es fidèle, même quand je vacille, même quand mon cœur est incertain, même quand ma foi semble petite, tu restes grand. Ta parole dit que les promesses du Seigneur sont certaines comme l'aurore qui se lève. Osée chapitre 6, verset 3. Et c'est pourquoi, même cette nuit, même dans cette obscurité, même avant que le soleil ne se lève, j'espère déjà. J'espère avec foi. J'espère avec confiance. J'espère avec la certitude que ton amour m'accompagnera au réveil, que ta main me soutiendra dès l'aurore, que ta grâce m'enveloppera dès les premières minutes du matin, et que même sans savoir ce qui viendra, je vivrai pour ta gloire. Oui, Seigneur, quand j'ouvrirai les yeux demain, je veux me rappeler que je suis à toi. Je veux me lever non seulement du lit, mais de la torpeur. Je veux sortir de ma chambre non seulement éveillé, mais renouvelé. Je veux marcher à travers les heures du nouveau jour comme un porteur de lumière. Je veux parler avec tendresse, écouter avec empathie, agir avec sagesse. Je veux que ma vie, dans les petits gestes comme dans les grands défis, révèle que j'ai été touché par la grâce. Et si demain apporte la tempête, que je sois l'encre pour ceux qui chancellent. S'il apporte du soleil, que je reflète ta lumière. S'il apporte des ténèbres, que j'emporte ta présence. S'il apporte du poids, que je ne renonce pas. Et s'il apporte des miracles, que je m'incline avec gratitude. Seigneur, je suis prêt. Pas parce que je suis fort, mais parce que je suis à toi. Et cela me suffit. Cela me donne du courage. Cela me donne une direction. Cela me donne un but. Je veux vivre pour te plaire. Je veux entendre ta voix avant tout autre. Je veux prendre mes décisions sous l'influence de ton esprit. Je veux marcher par la foi, non par la vue. Je veux que mon agenda soit rempli de compassion. Je veux que ma routine soit un champ de mission. Je veux que ma maison soit un refuge et que mon cœur soit un autel. Seigneur, alors que je me couche cette nuit, je te consacre le lendemain. Je consacre les choix que je n'ai pas encore faits. Je consacre les paroles que je n'ai pas encore prononcées. Je consacre les rencontres qui n'ont pas encore eu lieu. Je consacre les chemins que je n'ai pas encore parcourus. Et surtout, je consacre l'esprit avec lequel je veux vivre ce nouveau jour. Un esprit doux, rempli de foi, ému par l'espérance. Car je crois, de tout mon être, que tu es déjà dans mon lendemain. Tu aplanis les routes. Tu t'occupes des détails, tu éloignes le mal, tu sèmes le bien, tu façonnes mon intérieur, et tu prépares tout pour que je vive le meilleur que le ciel a pour moi, même si, aux yeux du monde, cela semble être juste un jour ordinaire.
Mais ce ne sera pas un jour ordinaire, parce qu'il sera à toi, parce qu'il commencera avec ton nom sur mes lèvres, parce qu'il se terminera, encore une fois, avec mon âme soumise à toi. Et c'est pourquoi, Seigneur, dans ce dernier instant de ma prière, j'invoque, avec humilité et ferveur, la présence de ton Saint-Esprit. Esprit de Dieu, viens maintenant, plane sur cette chambre, couvre ce corps de ton ombre, fais taire les voix extérieures, fais taire les bruits intérieurs, aligne mon cœur au tien, berce mon âme sur tes genoux. S'il y a en moi quelque chose de désordonné, corrige-le avec douceur. S'il y a une fatigue cachée, renouvelle-la avec ton souffle. S'il y a de la peur, insuffle du courage. S'il y a des doutes, apporte la certitude. S'il y a de l'impureté, purifie-moi par ta sainteté. Mais par-dessus tout, demeure avec moi. Pendant le sommeil, demeure. Pendant les rêves, demeure. Au réveil, demeure. Dans la nouvelle journée, guide-moi. Dans les décisions, conseille-moi. Dans les épreuves, fortifie-moi. Dans les douleurs, console-moi. Dans les miracles, réjouis-toi avec moi. Saint-Esprit, je te donne la liberté. Touche où tu veux. Dis ce qu'il faut. Corrige, enseigne, inspire, renouvelle, transforme. Et quand je me réveillerai, que mon premier souffle soit à toi. Seigneur, avec tout ce que je suis, avec tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, avec tout ce que j'espère vivre demain, je déclare, ma vie est entre tes mains. Et c'est cela, ma paix. C'est cela, mon espérance. C'est cela, ma raison de continuer. Je m'endors maintenant non comme celui qui termine, mais comme celui qui repose dans la foi, comme celui qui attend, les yeux fermés, un nouveau chapitre que le ciel est sur le point d'écrire. Car tu es Dieu, tu es bon, tu es avec moi, tu restes fidèle. Bonne nuit, Seigneur. Bonne nuit, Saint-Esprit. Bonne nuit, mon âme. Repose-toi. Il est avec toi. Amen.